Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nagbaligi dagiti tallo iti madi a plano da ken ni Oliver. Inyawid ni Oliver ni Joyce iti mansyon da. Saan met ang nagustuhan ni Bakat Carmen ni Joyce. Ngem awan maaramidan na. Idi addadan iti mansyon. Naibaga ni Joyce addi na pay kayata ti agsikog. Iti maysa nga aldaw a kaawan ni Oliver. Inala ni Joyce ti maysa kadagiti alahas ni Oliver. Napannainla ko iti maysa a pawn shop. Ngem naduktalan ni Oliver. Uray nalidayan ni Oliver. Kapilitan nga inawat na ti panang papanaw ti inana ken ni Joyce. Iti sabali a bangir, nagtulag manen dagiti tallo, ani erma manen ti iyapanda ken ni Oliver. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Pateg ti anak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Noyawid nak iti mansyon, saan ko atakawan, tapno din nakpapanawan. Dawata ka dawatan. Si Riba, tapno matagikwam ti kinabak ng nanto. Ngam, agparanod kanto mata. Siyempre, friends forever tayo, mat. Idi pa'y ubing tayo. Tanda tayo, di ka na yun nga kukuyog. O si Kem, ikaguma ang narod agayumaan tila ag apak na. O sige. Anya nga tataramida. Kansa dino nga tati lugar apag kitaan mi kampay ini. Dayta ita, ti pagtitinulungan tayo a panunutan. Gayam. Bro, makitam ka di ti babae iti batog ti tawa Jeron. Apay ka diti babae, bro. Langana mo ti squatter. Saan ka di nga damit langana? Ha? Amin a tao kat addal hangana, bro. Makunam ka di a tao, no awan langana. Napintas ti kayat ko asawen, bro. Angam sayang laeng. Tamay samot nga squatter. Angam, popular ti rupa na kanyak. Ang mga nuadda kaing ingas na nakit-kitam. Kasta nga ta? Pasaray makita kat. Laglagi pat nga rod no sa dino tinakakitaakan ko na. Sabalin sa daytan, bro. Oo. Anya ko maasabalin. Si Kaampan. Tilaan abara. Makumikum amang kitkita iti wallet na amagmagnan. Kampay idi. Dong parat man. Anay ko! Naiwaris pa'y tigam ko. Sorry, miss. Saan ka nakita? Adda nga min sa pulag iti wallet ko. Ani, ayan tayo wallet ko. Awan matan. Sapay mapanak ko mamangan dita asidag a restaurant. Apay, igam mo ka diti wallet mo ako, nam? Kasaigam ko nga rod itay, sir. Diyak mat makitan. Naipurwak nga ta. Tinasayaat. Tulungan ka amang birok, miss. Ang mga no adala dita. Sapay ado tinapatag akarga day di awalet. ID kanda dumapay. Awan mo't makitak ti wallet mo dito, miss. Saan nga taan na batim? Miss, tinasayaat. Mapantalaangan iti restaurant. Agsarita ta. Ada ka di trabaho mi ti asidag? Nag-resign na. Takayat ko ti mapanigi abroad. Aday jay dagiti dadakkel ko. Kasta gayam. Ag-abroad ka. Ayawan gayam. Siyak ni Oliver. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Erna. Ada ka di matrabaho iti asidag? Adda opisina kiti may kadwa apasdak. Papaabangak mo day ta apasdak. Nagduduma a pribado nga opisina ti agab-abang. Kasta ka di. Nagsorte mo ti asawam. Bak ng kagayam. Awan pa'y asawak. Iti day ta nga edad kantaar mo. Awan pa asawa.
Sigaman pa'y tinangibagaan na taerak. Sabali matirabak mo Saan laeng nga itiro pati pakakitaan ti kinataar. No di kat iti aramid. Saan ka nagprogreso iti biyag? No saan anadalos ti panagpuspusom? Anya nga iti resulta ti panagsarita yu kanilaan. Naalilaw mo ka di? Nalakamot gayam abulaang kiloko. Imbagak laeng anataal. Kat napamulagatan sika. Anya ita ti sumaranungadang mo. Imbagak nga da pwestok di tamol. Tinulagak matigayim tayong aking kukwa apag parangan mi akukwa. Inawis ko nga umay kumamat gumatang tapno kanayon kami nga agkita. Masapon nga rod akanayon ka nga da iji apwesto. Tapno inton mapan ijay, adda ka. Ay, kapilita na kasta ti aramida. Ingka nga rodan iji pwestom kampay idi. Tapno maulaw manen nilaan. Nagkita tamanan dito jindaan balasang ko. Adda ka din trabaho. Awan pa'y mat nana. Didak mat kayat nga alaan, akas trabador. Ayan ka diti balayaw. Adayo ka di ditaw. Addaak idi iti pagadalan, idi nauram ti balay mi nana. Nairaman dagiti dadakkel ko ana uram. Anya, ulila ka adamang. Awan ka diti kabagyam amabalin mo apagkamangan. Saan kami at taga dito'y nana? Taga Bisayas ka no, dagiti dadakkel ko. Naisarong dalaang dito'y. Kastagayam balasang ko. Mala, itad kumanin kan kato'y kwarta. Nagsingpet ka nana. Sapay ko ma, taumadupay tikaskan ka kasingpet. Diyos ko, adaak man nandito'y balay mo. Di na ko mabaybayan. Sapay ko ma, tamakabiro kak matlang iti trabaho. Nila ang nana Esther tigayim ko. Isula ang tinangaasi kanyak. Di mo ko mabaybay ang tigayim ko, Diyos ko. Ada sidiran na daytoy akapilya. Ditoyak pa'y nga agyan. Inaktumanan agpidot iti basura nga ilakok. Tapno adda igatang ko iti kanan. Dito'y gayam ti pwesto ngayon mo, Irma. Gumatang ka kadi, iso nga imay ka dito eh. Wen, ngamsakbay na. Agtulag ta. Anyang ikipagtulagan ta. Gumatangak iti ado dito'y pwestom. Ngam, rumwarta amapan mga niti restaurant. Areglado, basta gumatang ka ako nam. O, anya ka di kadagita tigatangam. Kaya't ko ti gumatang iti para iti katulong mi. Ken ti driver ni mama. Ngam, saan ko nga mo ti agpili? Kasano nga rod ama kagatang kano di mo amo ti agpili. Mabalin ka di asi ka ti agpili? Kasla siguro ken ka ti pamagiti katulong mi. Ken kaslamat kanyak ti pamagiti driver ni mama. Naggasat kat ti katulong kan ti driver yun. Agpaysotay ko na mga dakun-kunang ni Oliver. Kunang ko na kuma. Ngam nadoktalan nakit din ti tinakaw kong alahas na. Apay ngamin adi ka nagtutor. Nagtakaw ka adagos. Kunak ano di naman laong, taado nga ro ti alahas na. O, Kat, kumusta ti panagpampamaran mo? Kanayon kamin amapan mangan iti restaurant. Ay na, nagaram. Kampay di, agpakiputak mo't tapno saan amakadlaw. No awisan na kaamapan iji mansion. Saan kan nga agpakipot pa'y? Agpamarang ka anasayaat, ijay bakat. Dayta ti aramida, friend, tapno agbayagak iti mansyon. Inton kuan, kukwak tumat ti mansyon, no awan ton ti bakat.
Nayon kayo mutan nga agdate iti kunkunam nga erma, bro. Kaya't ni mga isang pet ko yung mansyon, takilatisan na kano bro. Jay damo nga insangpet mo. Pinapanaw na, tatinakawan na ka. Husto ni mama bro. Mayati pa ng isang pet ko, sakbay ngagkalay sa kami. Naduktalan na, ti kinaagtatakaw na. Agdwa-dwa nga min ni Tita Carmen. Nunapudnukan ka ti babae. Sapay ko ma, tanapudno kanyak ni Irma. Saan ko maati kinabak ng kulaan ti almanan na? Ang kasanod. Nukas matlaan ka ni Joyce ni Irma, bro. Maipayan naklakid di iti anak bro. Anak tinapatag kanya kita. Sa bagay, lumaklakay kan nga awan pa'y putot mo nga agtawid iti mapanawam. Mama, ato ni Irma, insangpat ko dito yung mansyon. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ken anya mo ti trabaho? Aday di sa bali apagilian dagiti dadakkel ko, ma'am. Adamot iman manihar ko apagtagilakwan ijay mall, ma'am. Akas tagayam. Agyan ka ka din dito yung mansyon? Ha? Diya ka mo kini Oliver, ma'am. Oliver, iho. Pag yan ang pailaan dito yung mansyon. Amumon ti kayat ko asawan. Owan mama. O ala, umay ka ta isurok ti kwartom, Irma. Kwarto ko nam, Oliver? Apay, di mo ka di kaya tagian dito yung mansyon? No, day tati ko nam. Sige, intangarudan. Makitak ita ti galad day ta babae. Esther, inkay bagay di detective nga day patrabaho ken kuana. Darasem. Adda ka di managdakdakas apatiktikan niyaw, ma'am. Ipasurot ko ken kuana day jay nga Irma no rumwar. Tapno maamuak no nasaya at matlaang a babae wenno saan. May mayat ano saan nga agpakita dito iti detective, ma'am. Tano makita na ti detective, sigurado aliklikan na. Adda kalintagam. Amukat, no rumwar ni Oliver, sigurado a rumwar mo't day a babae. Kano surutan ti detective ti babae, saan na nga amaw nga adamang sipsipot ken kuana. O sige, at makipagkita iti day a detective. Agyan di tarwar ti mansyon. No rumwar day nga Irma, surutan na iti nalimad. Danggan na, no anyaman ti saritaan da iti kadwa na itiruar. Rimwar ni Oliver, kat malamton no sumangpet. Kasta akmet, rumwarak tadamot papanak. Adakan ka no agyan ka dito yung mansyon, wano, rumwar ka met. Mabalin ka diti rumwar, ma'am? Oh, mabalin. Saan ka met abalod dito'y? No dikat, sangaili ka. Agyaman hak, ma'am. Rumwarak tamapanak ijay pwestok ijay mall. Okay, adakan ka dayta. Malpaston ti pangal daw no sumangpetak. Kasi narak ko pa'y ngamin dagiti amigag. Awagak to ni Oliver, tasukunan nak ijay pwestok. Agkuyog kami nga agawid inton malam, ma'am. Adakada kayo dayta. Sige, inakon iha. Tagur uray dagiti amigak. Sige, ma'am. Mapanak matan, tagur uray mat dagiti kakadwak ijay mall. Kumusta nga itinataba alamos anaban ni Ita? Ada ka din ang dawat mo kay kuana? Sa anak pa'y adimawa, tapno saan amakadlaw. Imbagak amapanak iti pastok iti mall. Namati ti bakit nga inana. Nalakamot gayam nga yadis ti alipuspos dagiti nga agina. Namati da nga ada pwestom. Idinto takukula ang tigayim tayo. Basit langan akan nito ti orayan. No ibaga nang agkalay sa kami. Umanugot ak adagos. Tapno maaramid ko ti kayat ko ijay mansyon dagiti kuneng. Lala ingam nga rod ti agpamarang. Kan, masiguradok akid dawon na nga ipaayam iti adungan na. Ay, jaklakid di kaya tagsikong. Day takit agkikyad ditan, ha? No way!
Mama, itaman pa ngayon may kayo dito opisina. Iho, amom ka di a pinasurot ko iti detective ni Erma idirimwar. Anya? Taapay, Mama. Iti resto bar tinapanan na itay rimwar. Katamo, gayam na dayjay a Joyce. Anya? Agam amoda kin ni Joyce. Wen, pudno dayta, kinasinarak na iti may sa resto bar. Sinurot kan in record ti detective ti saritaan da. At dapay ket di kadwa da lalaki Naaramid yun dayta, Mama. Diyak ngamin kayat nga aramatan na kati asino man arupat kwarta iho. Kat denggam di saritaan da nga in record ti detective. Oh, atoy, denggam. Dagiti awanan pain. Kaya't dak nga aramatan. Balang kantis dagijay ababay. Kagurak ida. Oliver iho, kasano pa'y titarigagay ta itama daan iti ubing ijay mansyon. Sinalpag dagijay ababay. Rupat kwarta. Makita dati aramidak. Paggunayak ti kwartak. Maikontra ka dagijay ababay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Patag, ti anak, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.